Lelo Panyasa Voice Box, Bambo Oswald Jumani akulankhula kunena kuti both Malawi government and government of South Africa are very stupid. Iwowa akulankhula zimenezi malingana ndi mmene maboma awiriwa akuyendetsera nkhani zokhudzana ndi anthu amene akuzunzika mu dziko la South Africa kamba ka nkhani za xenophobia. Iwowa akulankhula chokera ku KwaZulu-Natal and apanga describe mmene amalawi ambiri akuvutikira ku Sherwood Community Center kumeneko ndithu amalawi ochuluka zikumveka kuti asonkhana pofuna chithandizo kuti ayambe kubwerera kuno kwathu ku Malawi. Ndikhala mozi pano Panyasa Voice Box tamvetsere Bambo Oswald Jumani ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Kupangira kwa amene mwina zowerengazo zimatisautsa timazitsata kwenikweni tikhozomembekezera kuti anthu muwerenga kupeza kuti muli uthenga ofunikira koma mwina kuwerenga kwavuta. Nkhani ndiona kuti musayiwale kuti boma limagwiritsa ntchito kwambiri intelligence ngati pali chinthu chimene chimapangitsanso to deal ndi zinthu zimene zimafunika diplomacy ngati government. Intelligence imafuna izikhala patsogolo kwambiri and intelligence imaphatikizirapo kuthana ndi vuto lisanafike pooneka. So izi sindikungokamba ya based on maumboni komanso ma studies a zinthu zina zimene tikuzidziwa zokhudzana ndi intelligence komanso nkhani zokhudzana ndi security, safety, accident and incidents, hazard and all that kind of stuff. Ngozi, zinthu zochitika, zinthu zachiopsezo, zinthu zokhuzika chitetezo, and stuff. Ndizinoona kuti ine pamalo pandakhala ndikuzungulirapo ndi kumachita ma calculations osiyanasiyana kupanga monitor ma conditions kuti kodi malo amene wawa akuoneka bwanji, how vulnerable are people, anthu amene apezeka malo amene wawa ali bwanji exposed ku zinthu zina apart from zinthu zimene zapangitsa kukhala malo awa, koma ndikuti ali exposed bwanji ku zinthu zina zimene kuziopsezo zina. Ndikuti anthu aja pamene paja patatiche pabuka chinthu palibe munthu amene angakwanitse kuwateteza. Wani pangathubuka matenda pamene paja amene simungadziwa matenda amene akhoza kutsala mu South Africa muno kapena anthu aja akhoza kuwatenga kumapita nawo ku Malawi. But if our government akuchita zinthu zachidodo khala ngati mwina safuna kuitenga that matter kuitenga serious, chimene chingachitika nchiona kuti mukanakhala kuti munafika boma la South Africa sili kuchilimika popereka chithandizo ndi chisamaliro kwa anthu aja ngati anthu awo. Safuna kuononga ma resources awo kuonongera anthu amene aja alibe budget iliyonse ya zimene zikuchitika pamene paja zicha, and sangaike any emergency ya chuma choti chithandizire zimene zija. It is not their responsibility, komanso si vuto lawo limenewo angathe kuonongera ma revenue awo, angathe kuonongera misonkho yawo pa mavuto amene aja. Ndiyoti wachimene angakwanitse ndi kutumizapo anthu ma law enforcement amene alipo kale, amene ali pa ntchito kale, koma anything emergency ndekuti government ya South Africa ili idle. That idle sikungobwera, ikubwera pa zifukwa chifukwa choti kuti within the government pali anthu amene sakufuna ndithu nkhani ya ma foreigners kuti zikhama kuti mwakuti, and they cannot allow kuti extra resources should be used for those people. Fika kanjira yotumizira anthu kwawo ilipo kale kulindera. So ngati akusonkhana apa ndidzinoti pakhala another extra budget yochotsera malo amene wa through the government of South Africa, local government or national government, akunama asiyena adzikhala ali ndi kwawo. Maiko ako andamene atapanga maiko ako ano ngati ku Malawi they are corrupt. Pali nkhani zambiri chifukwa choti munasono munati kukula tikudziwika sono ndi anthu pena tikumachita manyazi kuti kamwaliritse kule potengera kuti ndimene zinthu zikukhalira, koma pali zinthu zambiri zoti tingathe kukamba how our government is failing those Malawians there.
kuti ngati boma likulephera bwanji kuwathandiza Amalawi aja pamenepa. Pali zinthu zambiri zoti kuti tiyambe kuzilankhula apapa zikhozokhala zinthu zochititsa manyazi, to be honest. Koma nkhani ndiyonena kuti both government are stupid. Let's be honest. Both government. Malawi government is stupid and South African government is stupid. Anthu ena mwina mmamva kupweteka when we're saying like that. When we're saying Malawi government is stupid, we don't mean a president. We don't mean an alliance. And when we're saying South Africa government, ndi anthu amene akuyendetsa zintchito mboma, not my politicians. The politicians, they always need kupanga gain pa china chilichonse. Of course, amakhala ndi anthu amene tangu kuwapatsa udindo oti ayang'anire ntchito ina yake imene imagwirika kale mbomamo, koma iwo achimanga kuwasankha kuti akayang'anira kuti zikuchitika bwino ndi kupereka ma directive. Koma otherwise planning imakhala ili pakale kumene kuja. Why I'm saying they're stupid? Nkhani ndonena kuti ngati malo lero date itu ndi 16, if I'm not wrong, maika 17. Anthu aja ananena kuti pa 30. Ngati malo amene aja anthu sanga achoke pomafika pa 30, chimene mungadziwe kuti ine ndikuzungulira Durban ino, ndikuzungulira andisaneza Durban. Ndikunena pano ndili kunja kwa Durban ndi 65 kilometers kuchoka pa town ya Durban kupita kunja kwa town ya Durban. I'm 65 kilometers kuli ya Malawi kuno. Ndi malo zoti sindifika, ndamba kuyenda kale ndikuphochola kundipatsa mapo fika poti GPS je ndikuzoti yathera pano kwinaku sindikudziwa. Nangofika poti I was stranded ndikungoyima pena pake ndikawapeza ne means yoti muchoke kumene muli kumufike ku msewu wakuti pali hardware anayipa kapenti wa yellow ndi Alpha hardware. Ndayima pamene popo ngati mukupadziwa ati koma ndiye kuti mutidikira. I'm telling you, ndachoka ku Durban at 5 minutes past 5. Ndadzafika kunoko chifukwa cha misewu ndi mmene zili, ndadzafika kunoko 26 minutes past 8 usiku, as I'm saying. Panopo ndili pano ndayima pona kuti pamene pali nyumba yawo, pamene amakhala nyumba yawopo sindingafikepo. Ndayima kukansewu kuno kotola kutembenuza galimoto kunkuchidzenje mphepete mwaphiri, ndikanajambula koma kuti mwina mwake sindingajambula, anthu adabwati ndujambula chani mphepete mwaphiri moti ine kuti ndipange reverse kuti nditembenuze galimoto ndiyang'ane somene ndikubwerera. It's a risk. I risk kunena kuti basi let me just try kuti mwamwake apa ndingathotembenuza galimoto. Thank God ndakwanitsa kutembenuza galimoto ndayang'ana mmene ndikuchokera. Koma apita kunyumba kwako kuti atsitse katundu choka kumene amakhalako kuti abwere pa msewu pano. I'm waiting here ndingathokoza inali 8:34 apapa ndi 9:18 pafupifupi mwina 30 to 40 minutes anyamata akuphiriko sana malize kutsitsa katundu kubweza, not even chikwama chimodzi yafika pa msewu pano kuti ndatenge ndikasiye ku kampo. So let me tell you something, sindikukamba zinthu zonena kuti ndangokhuta amene anthu ena amaganiza kuti ino awo amangofuna kutchuka. Ndikanakhala ndifuna kutchuka ndi nkhani zambiri mbizo ndikhoza malankhula kuti nditchuke. I know what the politicians does. Ndikudziwa zimene zimachitika, ndikudziwa mmene anthu amapangira kandi za business, kandi za science, kandi za nkhondo, kandi za chani. I know zoyenera kuti ndilankhule kuti ndikufuna ndingotchuka. This time sindilankhula vienna liyonse ngofuna kutchuka, koma ndikuuza chilungamo chenicheni chiona kuti pamalo paja Amalawi oti kumatenge kumakaunjika bebe pamene paja sipali safe. Our government is stupid, the South African government is stupid on the other hand. Chifukwa chani malo amene aja anthu ali exposed ku zinthu zina, not only zimene akuthawa koma ali exposed iso ku zinthu zina zosakhala bwino. Mwachimodzi mwa icho ndi matenda amene angathibuka pamene paja. These 10,000 people plus, these 10,000 plus people amene anthu 10,000 amene akutendedwa ndi premier ndikuwuzani akugulitsa ntchito ma toilet osakwana 30 or 20. Sindidzoti toilet imodzi kumalowedwa ndi anthu angati in an hour, kuti toilet imodzimo iniyo panopo mukafike pamalo paja pakumveka fungo loti niyo chibadwe nimwe simunami mwalimvapo chifukwa cha chimbudzi, mikodzo ndi mathukuta a anthu. Pali azimayi pamene paja mapampazi a ana amene akuasintha adona kuti ndezi kutayidwa bwanji, ndezi kusamalidwa bwanji. Payamba umve pamene paja anthu aja it's either pangathibuka matenda amene akhoza kuasiya mu South Africa muno, pangathe kubuka matenda oti angathe kutuluka nawo dziko lino ndi kunkanda awasiya maboda amu ndikafika nawo ku Malawi. Okay, let's do this. Tizikeni in this form.
ngati matenda atatsala ku South Africa kuno, South Africa idzakhala mwa another 2-3 years akusakasaka mtundu wa matenda amene adzabukewo kuti awadziwe mankhwala ake. Matenda amene ngati Malawi atatenga nkupita nawo ku Malawi idzakhala mwa another 4-5 years akusakasaka mtundu wa mankhwala to treat that matenda. Ane ndalama zimene adzaononge ma governments awiri popanga research ya mtundu wa matenda amene angabuke malo amene aja, adzaononga ndalama zoposa kupangira hire mabasi oti anthu amene awachotse pamene paja. This is where I'm saying we are stupid. For it will cost you a lot of money mamupanga prevent matenda amene angatuluke malo amene aja ndi miyoyo imene ingadzatayike, komanso malo mupanga prevent chuma chimene chidzaonongeke popanga research, kupanga kafukufuku wa mtundu wa matenda amene adzabuka amene msimukuwadziwa ndi kupanga treat matenda amenewo. Komanso ndi kuthanirana nawotu kuti ngati alipo asapitizike kufala. Ma resources amene adzaonongeke pamenepo adzakhala oposa kupanga hire mabasi ndi kuachotsa anthu aja pamene pachadzipita mmakwawo. Put it one side. Second, takamba za matenda. Secondly, malo amene aja lero date ndi 16 malo 17 tikutsala ndi 13 days. Anthu amene ali pamene paja mukakangana processing imene ayika yowapanga verify mayina, kwatenge ma fingerprints, kwatani kuti mpana afike pokwera bus. Muone kuti South African government yapanga deploy ma officers angati choka ku Home Affairs. Poyekeza ndi chigulu chimene chili pamene paja, komanso pokhala kuti ndi zinthu zimene zachitika mwa emergency. Ndiye mupite mukangana kuti pali ya Home Affairs angati amene apanga zimenezo. Process kumatenga 2 days. Munthu mmodzi kuti adutse process ya zonse mpaka nafika poti she or he is verified kuti ndi Malawi and angathokera basi kumapita ku Malawi. It is taking 48 to 60 chakuti hours. I mean to 72 hours. Ikumakhala munthu amene paja kuti afike popangidwa verified kukwera basi kumapita ku Malawi. Ineyo sindikamba ndikuti history. Anthu amene kumatenga ndikakasi amene pajapo. I'm still speaking to them. Ndini ma voice note yawo. Koma sindingamapangena wo share ndizi so embarrassing. Apeze kuti zinthu mene balankhwa nawo ndimazipanga share ndiye chizikhala chani. Koma I'm just telling you ukafunsa kuti tikuzunzika tu pa verification chabe yoti iwe to register and to be verified kwendi Malawi afika poti wakwera galimoto ukuchoka Malawi 72 hours. Osawerengera nthawi imene wakhala panzere kuti ukafika popangidwa registered. Kukhala panzere kukhala kungatha another 24 hours kuti uchoke kumene kuli nzere ukafika pamene pali poyambirira poto kuyamba kuika dzina lako. Leave that thing alone. So that process mukayiyang'anitsitsa malo amene aja in 13 days imene yatsala ngati pali anthu 6,000 amene achoka ndi mabasi 10. Mabasi 10 basi iliyonse ikunyamula anthu 60. Mabasi 10 that is 600. Basi iliyonse ikutenga anthu 70. Mabasi 10 ndikutenga anthu 700. Ndenge ndi mabasi 10 atenga anthu 700. Pamalo pali anthu 10,000 tikuyembekeza mabasi angati. It means anthu 7,000 tikufunika mabasi 100. If I'm not wrong. If I'm not wrong, 100 buses kuti anthu amaja onse achoke malo amene aja. Kodi 100 buses ndi process imene ilipo yopanga verify anthu amene wawa mayina ndi china chilichonse kuti mpana afike pochoka mmene ilili slow. In 13 days ngati mwakwanitsa kuchotsapo anthu 700 out of 10,000. Pa masiku amene anthu akhala ali pamene paja ndi masiku angati. We're talking of 1 week imene anthu akhala kugona pamphepo paja. From last week, if I'm not lying, tingathaona kuti panopo tikuthamanga ku 10 days to 12 days anthu akhala pamene paja. So 10 days, let's say 10 days. Pa 10 days itakwanitsa panga processing anthu 700 apita out of 10,000. Ndekuti enaso 700 we're looking of 10 days again. Tidzakhala kuti not even 50% ya anthu amene akwanitsa pamene paja kuchoka kupita ku Malawi. Madede adzakhala kuti akufika ku 30 June. 30 June azini aka kuti ndi tsiku lomaliza. Zimene atadzachite pa 30 June inu ndine sitikudziwa. Mukanadziwa ziwoye nthungululu zikumayimbidwa m'midzi mu maderamu tikamatenga anthu amatuluka nawo nthungululu kusonyeza kuti anthu asamatifuna kale nkale. Paiba akuonetsa nkhope yachisoni, remorse, okuonetsa kuti yanchani nthungululu ena umakulankhulirana umakululu ena umavina dzipitani mmati thina timalephera kupuma.
pa 30 June anangoti pa 30 June sitikudziwa kuti 30 June ndi chani chitachitike m'midzi mumakwalala mumafamu mudakali ya Malawi galimoto imene ndikugwiritsa ntchito a very small pickup yona kuti sindinganene kuti ine nkutani ngati akanika mabasi otenga anthu ine ndikapanga chani nkuchita kuganiza kuti kodi enawa asololokamo bwanji imenemo anthu akupita kushawodo kukakhala malo amene aja osakhala kuti zikwama akutenga ziya mukusayika anthu mabigili ma TV mafriji mabedi apita nadzo kuti ino okay zikomo kwambiri adachigwirira ntchito akudziwa kuti ulendo ndikupita ku Malawi sindikabweranso sindikudziwa ngati ndidzapondenso dziko lino ndipite kumudzi opanda chofunda sindikudziwa ngati ndidzabwerenso kuno mwina friji chikhozo kacho ndiyo ndikhozo kagulitsa ndikapeza poyambira I don't know. They don't know, they are not even certain of kuti the next 1 hour chitachitike ndi chani anthu sakutenga katundu pita naye malo amene aja kuti mitu yawo sikugwira kuti sakudziwa kuti mbasi friji singakakwere akudziwa koma kuno kwakuchoka kuno akuchoka kuti sakabwera konso asiye friji nyumba adzipita kukanakhala ngati kwalira bomba kwalira nuclear akanatuluka munthu ndikumathawa koma akupatsa masiku 30 June mtima ukumawawa kuphuphaphupha kuti mwina ndingotenga chinthu changachi ndikangokhala nacho malo ena ake amene mwina akuoneka ngati ndi malo oti kaya pali chitetezo koma ngati chili chondipeza chikatipezere pagulu akafika pamene paja munthu kumamva phokoso la Malawi anzake kuona ndi imene palili ngakhale palibe chiyembekezo kuti angathokera basi koma akudziwa kuti chotipeza pano chidzatipeza tonse pakamodzi sichidzakhala cha munthu mmodzi that is the only hope imene Amalawi akusonkhana malo amene aja ali nayo nothing else and nothing at all kuti kaya pachitika chani kaya ndi akuti basi itani azibambo ambiri amene ali pane paja ndi otaya kale mitima akudziwa kuti kwawo kwatha chifukwa mabasi ngati akulephera chabana nayo ayamba ndi azimayi ndi ana koma kakhala azimayi akupezeka kuti siwonse amene akuthandizidwa ngati sakumaliza kuthandiza azimayi ine ngati mamuna ndidziyembe kuti ndithandiza liti zero tikuyenda muwatenga anthu mu plasma TV tu madijani LED maplasma kufika pomagulitsa munthu TV 500 rands koma ndikumapezeka kuti palibe akugula 500 rands ma 105 matipempha ife ajumani tiguleni TV zingati 600 koma 500 ndipatsena amwene yonkulo ndikugule TV ndidzipita nayo kuti ine ndidzipita nayo kuti TV ndipeza kuti munthu alibe ndalama yoti TV ampatse transporter amutengere ku Malawi komanso palibe munthu amene akuoneka kuti ali ndi ndalama yoti angathe kumugula TV aliyense ndi nafsi aliyense angoganiza za moyo wake palibe sopanopo amene akulankhula zoganiza moyo wa munthu wina not even a husband kuganiza za mkazi wake not even mkazi kuganiza za mamuna wake mwina pang'ono mkazi amakwanisa kuganiza za mwana wake ande mukamamva kuti tsiku la chiweruzo likadzafika aliyense adzakhala akulabada za moyo wake tabwerani kunoko mudzaone ngati kuli kotheka bwerani mudzaone kuti kodi anthu amene akuyendera zikuoneka kuti uyu akulabada moyo wa munthu wina kapena uyu akulabada moyo wa munthu wina kapena aliyense angolabada za moyo wake munthu akugulitsa TV phone yoti anagula 3000 rands munthu amayigulitsa 600 500 400 rands nkumagawa kuti sona iwo logulitse phone 400 rands pamene anthu akuchulukana anafuna kupita pamodzi ndi pamene matransport akukwera you know why anthu amapulumukira kukwera matraki aku South Africa kuno akuopa kupita Mozambique matraki aku South Africa kuno akuopa kupita Zimbabwe nkhala bwera ku Malawi anthu amene ndi matraki ku Malawi akuopa kutumiza matraki awo kuno kumene anthu amakwerera matraki panopo dry matraki kulibe matraki amene alipo ochepawo akudziwa kuti demand is high zotsatira zake akuchaja mitengo yoti you can't believe akukuuza kuti pa truck kuti wewe ulodepo katundu 1 meter 7,500 kuti uikepo katundu pa 1 meter I think amene mapanga za transporting mukudziwa chimene utanthauza pa bed ya truck paja 1 meter uikepo katundu wako pamenepo muzoti pa 1 meter pamalawa katundu ngati pa khozolowa katundu mwina mwake 1 ton kapena 2 ton koma ngati zizi ma fridges ije iwalani pomadza za truck ija panapo you're talking of 150,000 Malawi kwacha I mean 150,000 rands aitenga kuti anthu zotsatira zake we don't know ngakhale ma transporter akungotenga katundu kupanga hayala kupa kurenta chi warehouse
ndi kumangotenga katundu wa anthu kumakaunjika kumene koko just for safety and security, kuti mwina zingotetezeka zisaonongeke, zitetezeke zisabedwe. Koma they got no idea kuti azipanga transporting bwanji kuti zipite ku Malawi. Ambiri ndikupatsani munda kumudzi, ndikakupatsani chiweto kumudzi, ndikakupatsani mpunga kumudzi, apanga zakuti abale anga kumudzi. Ndikuganiza kuti chabwino kuli ziweto kumudzi, kuli mpunga kumudzi, kuli minda kumudzi yoti atipatsa munda. But transport akufunika ndrama yoti apangire hara atengere katundu wanuyo. Transport akufunika ndrama zoti akudulireni tikiti akwezetseni basi ya private osakhala mabasi awawa. Zomwe zikufuna ndrama zenoti zikhale m'marandi. Are you expecting, how do you expect kuti transporter akhala ndi ndrama za marandi zake zokwezesera katundu wanuyo pa traki, ndi ndrama zake za marandi zoti inu yakukudulireni tikiti ya basi muzipita ku Malawi, iye mukampatse munda, iye mukampatse makwacha ku Malawi, iye mukampatse mbuzi, iye mukampatse mpunga kumudzi. How possible is that? Pafika poti nobody knows what is happening and why is happening and how is happening. Palibe akudziwa. So, ngati itafika 30 June, ndikupezekabe kuti anthu adakali malo omwe aja. Let's call our government is stupid and let's call a South African government that is stupid. Chifukwa chani, kuti 30 June itati afika and the chaos grows out of hand. Zafika poti munthu sangazipange control. Pamene paja anthu 10,000 ali exposed ku ziwembu zimene zingachoke m'midzi kubwera malo amene aja. Tell me, how will your government protect them? If they cannot be protected, padzachoka maliro angati. Then only after that, ndiye tidzakhale ndi ndalama zofuna kuyamba kulimbana ndi ziwembu kwa anthu aja. Halo, ayamba bwesa katundu? Okay. Iyi trip yoyamba kapena mubwelesa saini? Yoyamba? Zidakabwela zina? Okay. Kumbuyo kuli malo? Chifatu malo oyimano ndiye tisanama akuluakulu. Malo ano ndiye ndachabe. Olo kuti nditembenuka apa basa zinali bwino. Mwene kumapangila reverse good. Hey, Asisi. Kuno konde mati kuti mukamakhala kuno kombati chani anthu. Avuto tawa. Mini mochokera mwe musinafika kana. Ay, sorry. Ay, ndithu bebani guys. Ay, bebani. Tiyendipireni. Koma basi timpemphe Mulungu kuno tisakabweresa. Akatipatsa zochita Mulungu zimene amatipatsa kunozi. Mulungu akatipatsa Mulungu. Ndikuwuzani mwana we musadzakabwere naye kuno. Mudzakasemba naye ja. Ndiye akamadzapita kubanja mwana amene mudzali chaka chimenechi. Uyo ali ngati ujeni, siyonje. Ay, bebani. Bwesa ndikweze katundu tidzipita kwada. Nditsekuleka kumbuyo. Nditsekuleka kumbuyo. Ndiye comrades, okay, jabu inuyo. Chifukwa chimene mapangira ere. Auseni zinthu zawo zosazibweretsa apa. Ndiye ndione kuti nkali muno ndizipakira motani. Fone dzamba pakira zinthu zing'ono kapena zopepuka kuja kubwera zinthu zina. Mungu zikankhira kumbali kwambiri pangira kuti kanjira ko kumwera khoza madutsa kwa anthu ena. Basi. Okay, sure. Ndi kudzapezeke kuti tsono boma lidzapezeke ndi ndalama. Pano pali ndi nthawi yoti anthu aja angathe kupanga processing mwasangasanga anthu aja ndi kuchoka pane pati. Koma tidzakhala ndi ndalama yonyamulira maliro. Munthu mmodzi kuchoka malo amene achapita Malawi. Mitengo kaikha 4,000 rands. So doti azinyaka mabasa amachaja ndalama zingati whatsoever. Maliro simudzanyamula ndi 4,000 rands. Maliro simudzanyamula ndi 2,000 rands. Komanso anthu amene aja simukudziwa kuti if they can be displaced there, kuchita mothamangitsidwa chifukwa kuti sonafuna kuthawitsa miyoyo yawo, kuti kumene adzathawire kuchidzachitike ndi chani, kumene chidzachitikire moyo wawo sitikuchidziwa. Akuluakulu nthawi zina inde pamakhala lasti yakufuna kukhutitsa mimba zathu,
kudzera mukali konse kamene kakumveka kuti pabwera ndalama. I'm telling you, distance imene ndayenda ine kudzafika kunoko. What I'm asking from these people ndichongowaza kuti galimoto ndi iyi, thirani mafuta kuti tikafike kuli inuyoko ndi kuthira mafuta kuti ndikwanitsa bwerera ku nyumba. The rest zisiyeni kwa Mulungu zimenezo. I don't need anything from you. Koma ineyo ndilibe ma resources oti ndingathokwanitsa kuti ndidzinka ndima kutolani kumaka kusiyani malo amene ajawo using my resources. Ndipo sindofuna kupezerapo mwayi oti ndidzipanga ma VN omauza anthu kuti thandizeni ndalama tikutenga anthu m'midzimu makasiya uku ndikhale ngati ine sono ndatsekula mgodi umene nditadyere. I could have been saying this kumbuyo kundikanapanga zimenezo. Akuluakulu akufuna kwabwino kuti thandizeni ndalama tidzithira mafuta tidzikatenga anthu m'midzimu. Sindikufuna panga nawo zimenezo. Azini yake ngati ali ine ndalama. Muli ndi 200 rand ndikuti iko kwakuti ndikumayang'ana pa mapping tatata o makilometers mwakuti okay sharp. Kumene koko ndidzafike kudza kutengani ndikubwerera kuno. Petrol afunika wa 150 rand. Petrol afunika wa 200 rand. Petrol afunika wa 300 rand. Akumathira anthu mafuta ndikatenga ndabweretsa. As we are saying petrol we're buying at 28 rand a liter. That is 140 rands 5 liter. Chigubo cha 5 liter 140 rand. Musaone ngati 140 kwacha tikuti 140 rand. 280 rand iyo ndi ndalama zomakwana cha kuma 60-70,000 kwacha. I'm just asking for that money. And sindikufusa ndalama imene out of greed. Koma kungopanga kuti ndipanga bwanji. Ine chuma chake ndaonjeka kuti kwacho ndidzithira mafuta galimoto nthawi. As I'm saying nthawi panopo ndi 10. Chichokeni cha kunyumba ndadzuka ndi 10 minutes to 6 ya mawa. Mpaka panopo ndili galimoto chimene ndikudya ine ndi madzi ndi juice. Zoti anthu amadya sima ndangoyiwala kaye. Zoti anthu akumasamba ndangoyiwala kaye. Zoti anthu akuti akumakaswali ndi amakapemphera kuti akumakuti ndi amakatani. Ndikunena pano ndili ndi mwana wang'ono wa zaka 10. It's me and my son, 2 of us here. Ndikumasiya mwanayo mmawa ndamusiya 6 o'clock asanadzuke. Dzuwa likumatuka past 6. Dzuwa likutuluka ndi 6:45. Ndamusiya nyumba past 6 asanadzuke. Ndangopanga breakfast kumusiyira ku kitchen. Ndangolemba noti kumusiyira pamene ndamusiya kugona. Ndaliza galimoto kumapita. Mpaka panopo sindinabwerere ku nyumba. I'm talking of 14 hours to 15 hours. Mwanayo maso musinamuone. In this country kumene zili zinthu ngati zimene zizi. Kungolimba mtima dande malameni makhala we okay. Wadzuka ndamuimbira phone. Are you okay daddy? I'm okay, all right fine. Wakwanisa tenga zakudya ku microwave ya okay all right. Ndikungomuimbira phone. Imagine ndili kuno olo magetsi kulibe. Ngati kuli magetsi ndi ma street pole amene akungooneka mwapo ndi apo. Manyumba anthu onse amene ndikuwaona kunjako ndi mdima mulibe magetsi. I don't even know kuti ndili kuti. Akuluakulu ndi situation imene wina aliyense samayenera kuipanga business. Ndi situation imene wina aliyense amayenera kudziwa lakaye kuti ndine ndani. We are in that situation. Kuni mubwere kutoku mudzaona anthu, mudzaona azimayi ndi ana. We couldn't. Kumakhala ndi government imene ikudikira kayendedi yapo chani. Kumakhala ndi anthu amene kuti alandira zinthu zoti athandiza anthu anzawo. Iwo nkumathawa ndi ndalama, iwo kumabisa ndalama. In this situation munthu ngati simungamve chisoni zimene zikuchitikira kuno kwa anthu, mudzakamva kuti iko chisoni lidzakhala liti. After what? Yes. Okay, tente bagende zivita. Zinthu zomvetsa chisoni. Zinthu zomvetsa chisoni bwani kushaudu mudzaone. And anthu amene akupanga chipongwe anthu kuti kumapanga delay daladala akudzoti where is the delay coming from? Ndi anthu amene zinthu aziona ndi maso awo. Mwina anthu amukungowaona ali pa shaudu pacha. Mwalondole kumidzi kumene amakhala kumukuona atani. Okay, basi zenkotseka ndizipita.